Haino hello sokphiro jotono, tabuk ang dal bara bai bogini kisa cha chana nai tongo. Tabuk khe ang mosomi painaimani nang sori bari rohorwi nana painai hinwi paina thangmani hwnkhe dado maganano rohorikha. Khe nai tongdi mosomi sap sap thongjak sadi. Evening sanja kaham jotono. Ang norokno tabuk kaisa manwi phunuknai aboni bagwi se. Mane yang pisong mosomi khang nai tongo hwnkhe ang oro mane borok haba borok tak sai khe ta hwnkhe ang tabuk norokno kaisa jinis phunukna nai tongo. Mini gorai, gorai kwtal wngmani chini yango. Gorai kwtal ya abo wngkha. Yango do chwng hawa khriya de ba hwnkhe aboni kakhlai thaka hwnkhe tabuk khe twi muk twi kwthar. Tamjani twi thangwi thakani sona wngkha twi masa yor to suta watwi hai phano twi yoro. Bo twi kwkrwk hai tong. Hai chwng thabai khe borok jotono nahari. Sairik aram nang phung kisa berainani. Hwnkhe ang vlog bo aswk twi maliya jora bo kwrwi kha. Khaju khama se kisa te hapung ni ongkhor kano clip mane kha go ongkhor kha kano kok thang khe thang sinai hasing yakung habo bising bai thangna. Norok paina khe pai phai mano bo oro borok sell khaio. Jeswk nang sa swng mano. Wngkha tei tesko mosom bisa khai tamjani ruk hambo. Suga tamjani sa hamani samani. Yang ha bong sakajak. Iko mosom buphang. Bwthai kwbangma tongo sijak khe sarikni bagwi norok pai phai mano. Sara bwswk tongkhai. Paya sadi, paya sani pai phai khe se manai. Bo kaham de. Kwrwijak. Painani tongo. Ang paya ta borok. Thikhe pura da hai khe naithok. Ang kaham baby. Aro ang abo ya ang ko si Yaga sabi kok sa bin ma bai de sidu. Thana bagwi bwthak laijak gari kawi tongo. Tabuk thangna simi baki. Amora paito laimani chwng tini. Ang chalaini simi. Gas office gana sopaikha. Hejamara o. Mokha baknai ta. Baknai. Oh. Sai leke tini sok pailiya. Tabuk khe ang sokpaikha, koina sokpaikha ta gari ongkhorma jaga o, tabuk nogo himwi thang sinai ta, nai tongdi. Watwi haino nai tongjaokha. Tinta sula na hai wngkha. Nobar sip sip. Watwi bo hai mang tongo, tamo wngkha sai maliya tini tini. Thang tongo tabuk, nogo thangbai norok bai malai phinai. Tini vlog khaisinai regular. Nogo sokpaikha ang. Pura tamjani o suto watwi mang wai tong, watwi mang wai tong. Nokha som phano ang phunukgano norok yang bode wana nai samiya ta. Yang side o hwnkhe nokha blue colour wng tongo, yang side o khe kosom. Watwi haino haya saimaya. Battery bo kwrwi 20% se switch off se wngnaikha. Eko naidi yakhai nokha kosom do. Hwnkhe eko yang khai blue se wng tongo. Onek different. Haino hai tini bo khum barjaokha, ang o khumno mar kheno naithokjak sugo. Ayang o tongma se mo kisa de sama se tor thaka hwnkhe naithok naithok. Camera o aswk colorful se wngya ta. Mokol naikha hwnkhe mokol bai thangkhe teibo naithok sugo. Haimani ang phungni mai chajakya kho, tuition o thang paikha ang tak phano se mai chajakya kho, Tripura o direct chasinai mai tamo jani okhaya saimanya. Ramsugo nahalai ko bekereng nukjagwi tongbaikha jotono. Bahan se kwrwikha. Agi tei kisa kuphung tongmani agi omo ani omo eight o tong, seven o tongphuru. Mo kisa phano nukjakya ang aswk kuphung nokno ang photo phunukgano jodi mankha hwnkhe agini photo ta aswk kuphung. Mane abo sana se kok kwrwi. Aphuru khe naithok bo tongo tabuk khe tamo jani wngkha. Mani khege nai. Mwkhango phunuknai aloe vera. Tak phulya twi o kisa som tongnai kha. Oro kaisa kok sao nai aloe vera ni direct mwkhango ta phuldi mane chomui tongna nango o jaga beleng twi tongo bini yellow colour hai. Eko nukjak simi eko kisa kisa tor camera twi eko. Tamo wngya eko. O yellow colour kwrwi de abo twi. Obo ongkhorna nang hwnkhe mwkhang bwtwi thaipo saimanya ta ang. Tini no first try naigena. Mo hwnkhe to, mo tamo aloe vera saimanya ta ang. Haiphano buino phulma nukma hwnkhe tei kisa hybrid aloe vera phulma nugo. Ang kom phulnai. Duita khai kosok, kosoknwi khaisigeno abono. Hwnkhe naitongdi ang norokno phuru phunuksinai. Watwi phai tongkha kisa kisa, nokha bo kosom. Tei kisa kwkhwrang kha, thaichukni o kwkhwrang ya, kosom no. Chombai rikha eko. Khaknwi khaisikha ta. Omo wngkha ta gel se. Pura beleng twi mane gel pura wngkha so. Hwnkhe tini omo phulwi ani mwkhang tamo nairinai. Kaham de hamya de wng. Ani mwkhango phulmani 11 minute wngkha, ang Google rogo naima hwnkhe 30 minute nango hwnkhe ang bo ton naigenai. Hwnkhe motok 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 ya hwnkhe tabuk aloe vera juice tong naigenai. Norok bo saimano aloe vera bwswk kaham. Bwthai rok to hamo. Hamono hamo. Hwnkhe asani naising tongsani aloe vera nungna ta juice eko jamni bai sorbot khai. Satungni bagwi nogo tongmaliya, aboni bagwi current bo kwrwi bwla, aboni bagwi hwnkhe kuyang khe aloe vera ang twi swlaina phika, kuyang hwnkhe jamni mo miya ramani ta kisa tamo hai wngkha, haiphano kaham no ma, yang khe som rijak, eko ta yang khe twi tubujak. O jaga o mane tanki o no. Thanda mane o jaga buphang kotor kwrwi diba, aboni bagwi thanda wng tongo, hwnkhe ang aboni bagwi o jaga haigra, hwnkhe o jaga tabuk aloe vera juice swnamwi nwngnai, ang bo tini first try, mwkhango bo tini phulo first, hwnkhe ang Google o search khaima hwnkhe belai no kaham face ni bagwi, nijeni bagwi bo ta, hwnkhe aloe vera rok to bithi rok swnamjago de eba bwthai rok ni bithi rok hamo, bwthai rok. Eko. Ang aloe vera phulmani ang timer ri tonmani 27 minute wngkha, hwnkhe ang aswk 30 minute rok naisingkhe mwkhang twi tinta wng tongbaikha, hwnkhe suina harsinai. Mo bo juice bo kisa wng tongo thangta. Juice tongjak no haiphano tongo thang kisa twi o. Hwnkhe bwswk naithogwi tongkha, kwchai lapa lap kwrwikha, thongno saimaliya. Nang suisigwna. Google rok khe sao normal water bai no mwkhang sudi hinwi hwnkhe ang normal water bai no kunu sabon rok phulya kwrwi mang sunai yang swi rok walai tong saimaya chini para swi kwrwi. Biyang ni hai swi rok kwrwi ani. Mang subaikha, satung tung haikha, satung watwi walo tongma se. Ang tanki gana o se, hwnkhe dam tukuna haikha ba. Tabuk juice no nukphinai ko, o tola bo hai ang. Naitoni.